On the Khon Road of Pom Prab Satrubai district, we see row upon row of buildings along the avenues and alleyways, allowing for the community to be divided into many zones. Some of Thailand's oldest land markets were set up here in this area, commonly known as Nang Lerng district. Today our Spirit of Asia team explores the different aspects of Nang Lerng district, other than the local market, which is over a century old. We take you on a journey of art and theater, the styles of performance that bring back the atmosphere of historic entertainment. From past to present, where exactly did the people of Siam seek out sources of fun and excitement to form the colorful aspects of their lives? The Nang Lerng community of artists. In the past, when the population was more spread out among the different zones, Nang Lerng's surrounding areas generally consisted of farmland, where people raised cattle and pigs. Primary livelihoods were even turned into the names of places, such as the House of Cattlefield and the House of Pig Enclosures. Then during the third reign, Somdet Praya Borom Prayurawong led the armies to fight the rebels in the south of Siam. Upon victory, prisoners of war from Nakhon Si Thammarat, Patalung, and Songkhla were brought back to Bangkok. With their love of the performing arts that never faded with time and resettlement, the first forms of entertainment in Nang Lerng began with theater companies that performed the chatree theater and the classical khon theater. Performances were held along Pa Niang and Long Luan roads. The House of Puong Ruan Non is an example of a company of chatree performers who have been carrying on the craft to this very day. ดิฉันมีอาชีพในการแสดงละครชาตรีตั้งแต่อายุ7 ขวบการแสดงละครชาตรีของดิฉันในครอบครัวของดิฉันซึ่งมีปุตตาภูเรืองนนท์มาจากนครศรีธรรมราชครอบครัวเป็นคนนครศรีธรรมราชพาละครชาตรีขึ้นมาแสดงที่ในพระนครเมื่อปี 2435 มาแสดงละครชาตรีครั้งแรกแสดงแต่ในวังสมัยคุณตาเล่าให้ฟังนะคะแสดงในวังต่อมาภายหลังถึงได้มาแสดงได้ประชาชนได้ชมในรัชกาลที่ 6มาแสดงละครชาตรีเป็นละครแก้บนคนจะนิยมแก้บนนะคะจะแล้วแต่จะบนเรื่องอะไรเมื่อสำเร็จต้องมีละครชาตรีถวายGanya, a descendant of Puong Ruan Non, who set up Nang Lerng's famous theater company, tells us that she became interested in the chatree theater through her admiration for the beauty of the costumes. When she saw her mother and aunts performing the dance drama and coming back with pocket money every time, Ganya decided to become a member of the dance drama team. The chatree show is introduced with Ganya singing, followed by paying respects to the teachers, which is a ritual called Ram Sad Chatree.
then the show begins. The storytelling is mostly derived from folk narratives, such as Shayashet and Gal Nama. Each story can take up to 4 to 5 hours to present. Ganya tells us that performing the chatree involves enormous patience because of the length of the show, as well as the costumes which are assembled with a very high level of detail. The complex nature of the costumes means that going to the toilet throughout the day is a very difficult task. Knee-length trousers wrapped in hanging fabrics, embroidered short-sleeved tops, necklaces, bracelets, anklets, and head accessories are worn by Namo Gorngamong Wel Ploy Nam, who has been Ganya's student since the age of 9. Namo begins performing the elegant dance of Rum Sud Chatree to open the show. จริงๆพี่ก็ชอบรำตั้งแต่เด็กแล้วแหละเพราะว่าอยู่โรงเรียนพี่ก็อยู่ชมรมนาฏศิลป์ตลอดไม่เคยไปไหนเลยแล้วก็เลยออกมาก็อยู่นาฏศิลป์ได้เหมือนกันเพราะชอบจริงๆก็ชอบด้วยถ้าตอนเด็กเลยอ่ะคือมันสวยการรำเป็นอะไรที่สวยแล้วเราชอบใช่แค่นั้นเลยแล้วพอโตมาเราก็แบบอาจจะเป็นอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ยก็รำจริงๆแล้วเรามาครึ่งทางแล้วรำไหว้ครูก็ได้แล้วทำไมเราถึงไม่เรียนต่อไปให้มันสามารถขึ้นแสดงได้เคยลองไหมครับเคยนิดๆหน่อยๆเคยไปร่วมแจมในละครที่เขาเล่นนิดๆหน่อยๆค่ะมันไม่มั่นใจใช่ว่าตำหนิมาเปล่าค่ะคือเรายากอยู่นะสำหรับหนูว่ากว่าจะเล่นละครได้ยากเหมือนกันผมยังชอบใจเด็กคนนี้นะครับที่พื้นฐานเขาไม่มีหรอกครับแต่ทีนี้ว่าอาศัยว่าเขาใช้เข้าจำจังหวะแล้วแม่นลงโทนหรือลงมือเนี่ยพร้อมกับผมได้แสดงว่าเนี่ยเด็กมีเชาแต่ว่าพื้นฐานเขาไม่มีครับเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ได้เป็นหรืออย่างเขาไม่ได้หากินอย่างบ้านผมอย่างซัดเนี่ยอย่างเด็กทั้งซัดตะเกียเขามีเลยเขากองนำเขานับจังหวะ1 2 3 4 5 6 7 8ปั๊บทีปั๊บปั๊บ8 1 2 3 4 5 7 8จัดทีปั๊บเขาเรียกนับจังหวะแล้วก็ลงนี่ของเราดูท่าพอดีเพราะงั้นเด็กนี่มีหัวคนเราจังหวะเราจังอะไรเนี่ยได้ทั้งนั้นครับเป็นได้ Although the chatree dance drama is becoming less and less popular as time passes by, the tradition continues to be passed on from generation to generation. The principles of the performance are retained, and while not all details conform to the original chatree performed by the ancestors, the seeming incompleteness is not so much of a concern for Ganya. ต่างคนต่างแนวต่างเล่นเรื่องเดียวกันนะแต่เล่นไม่เหมือนกันจังหวะการเล่นวิธีการเล่นการดำเนินเรื่องต่างกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดว่ามีละครชาตรีให้คุณดูจะยุคจะประยุกต์หรือไม่ประยุกต์หรือดั้งเดิมจริงๆโบราณจริงๆอะไรเงี้ยคุณก็ดูเถอะเพราะมันมีให้คุณยังมีให้คนได้ดูกัน Although Namo has been studying the chatree dance drama with Ganya since she was a child, her interests diversified as she was growing up. Namo learned to cook different kinds of desserts and decided to pursue her studies in the cooking trade instead of the performing arts, which was her childhood passion. ขนมเลไลก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะในวิวัฒนาการของขนมซึ่งเดี๋ยวนี้มันหายไปละมันหากินไม่ค่อยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนที่พี่เด็กๆก็จะมีแม่ค้าเนี่ยหาบมาเลยเลไลจะเลไลเขาเกี่ยวออกเขาต้มปิ้ง
ข้าวต้มติ้มอะไรเงี้ยก็จะเดินไปในสมัยนี้ภาพพวกนี้หายไปหมดแล้วแล้วของอย่างเลไลขั้นตอนในการทำค่อนข้างยาก Today, Dang takes our team to watch the making of the Ray Rai dessert. Namo and Piak Ampai Shalabon, an expert who has been selling desserts in Nang Lerng for 20 years, are using an old palace recipe. ก็มีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งเท้าแล้วก็มีน้ำเปล่าก็มาผสมกันก็มีสีมีอะไรสีธรรมชาติค่ะสีธรรมชาติแล้วก็ต้องทานคู่กับอะไรครับก็มีทานคู่ก็มีมะพร้าวขูดฝอยแล้วก็งาคั่วน้ำตาลทรายผสมกันแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยใส่เข้าไปแล้วก็มีหัวกะทิโรยหน้ารับความอร่อยของที่ตรงไหนครับคือที่อยู่ตรงนวดแป้งแล้วก็หัวกะทิสดด้วยแล้วแป้งสดด้วยอย่างเงี้ยใช้ข้าวเจ้าสดนะคะนานให้มันเนื้อให้มันเนียนค่ะแล้วให้แป้งมันจะเหนียวแล้วก็ใส่พิมพ์แล้วก็ใส่พิมพ์เฉพาะเขามีพิมพ์กดค่ะเฉพาะกดเป็นเส้นขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาไปนึ่งอีกทีหนึ่งเนื้อขนมเนี่ยพอเนื้อขนมเย็นเราก็เอาควันเทียนจุดเทียนเข้าแล้วก็ไปอบใส่ตู้อบที่ขนมปิดเพื่อให้ขนมหอมแล้วก็มีกลิ่นหอมชวนทานนะคะ Nang Lerng community members, both young and old, who have already formed close relationships, are always ready to exchange knowledge. The Ray Rai dessert and the chatree dance drama have become rare occurrences in this day and age, but Namo remains committed to preserving the Ray Rai dessert and the chatree dance drama in recognition of the fact that these are important aspects of Nang Lerng's heritage and historic ways of life. Drums, wind instruments, cymbals, and wooden percussion instruments are played in harmony with the dance. Kru Pin Ruang Non, who is the 11th child of company founder Kru Pun Ruang Non, composed the songs. เดี๋ยวผมจะให้ข้อคิดพ่อผมนะฮะเล่นละครด้วยกันเนี่ยลูกหลานเล่นดีแอบเอาสตังค์รางวัลเอาไปให้เด็กข้างโรงให้รางวัลเด็กคนนั้นได้รับเลยก็ดีใจสิครับโอ้โหได้รางวัลไว้เขาเล่นอะไรดีเพราะว่าพ่อผมทำอย่างนี้มานานเสียงนี่มันอยู่ที่การตีนะครับนะฮะรถมือสำคัญรถมือให้ตียังไงก็ถ้าไม่มีรถมือคือรถมือเนี่ยสำคัญครับเหมือนกับช่างถ่ายมีฟิลลิ่งแค่ไหนมีอะไรนะไม่ใช่ว่าใครก็ถ่ายได้ Our Spirit of Asia team is especially lucky to get to see the chatree show performed to reward the gods in return for blessings already granted. The ritual performance is being held at Wat Samananam Borihan or Wat Yuhan of the White Bridge here in Nang Lerng district. The reward ritual begins with an invitation of the gods and paying respects to the ancestral teachers, followed by giving thanks to the gods for granting the blessings previously prayed for. สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ระองค์ศักดิ์สิทธิ์เนื้อท่านผู้เลืองฤทธา The chatree dancers end the performance with a blessing for the ones who had made the request to the gods. การสมัยให้แฟนรายการสปิริตออฟเอเชียคิดสิ่งใดสมปรารถนาอีกทั้งสถานีโทรทัศน์ไทยPBS มีสุขภาพแข็งแรง The time when the chatree's popularity began to decline coincided with the entry of other forms of entertainment that entered into the lives of the local people. The Khon Theater is one such example of a performance that, at the time, was setting up stage for the audience throughout the day. Pinit Sutinet, a third-generation heir of the Khon Theater Company of Ban Narasin, tells us about the local history of Khon during the time when Nang Lerng district was still very young. บ้านนาราศิลป์เนี่ยเราก่อตั้งมาก็สมัยรัชกาลที่ 6 โดยคุณแม่ละม่อมสุขสังกรการนะครับในระยะเริ่มแรกเนี่ยนอกจากว่าเราจะเป็นบ้านโขนเรียกว่าบ้านโขนกันแล้วกันนะครับเราทำโขนทำละครเวทีละครร้องละครวิทยุแล้วก็สร้างภาพยนตร์ด้วยนะครับในเมื่อบ้านเราทำโขนทำละครทำภาพยนตร์เราก็ต้องทำเกี่ยวกับโขนนะครับเรื่องรามเกียรติ์เราก็จะทำอยู่ประมาณ2เรื่องนะตอนนั้นก็จะมีหนุมานถวายแหวนกับนางลอยนี่ไม่มีฟิล์มแล้วแต่ว่าก็จะมีภาพนิ่งเป็นแบบเป็นใบเล็กๆสำหรับให้รู้ว่าเราทำมาเรื่องอะไรบ้าง Following that time in 1968, Ban Narasin represented Khon Thammasat in providing Khon costumes and accessories for Mom Rajawong Kukrit Pramod. The company expanded their business to cover Khon components and theatrical pieces, as well as the full range of sound and lighting equipment. Today, Ban Narasin continues to preserve the Khon heritage. The company provides services in the making of Khon accessories and theatrical pieces, and has also opened a learning center for the community. เมื่อก่อนนี้จะเป็นเวทีกลางแจ้งเราก็จะแสดงกลางคืนใช่ไหม2 ทุ่มถึงตี 1 ตี 2อะไรถึงเช้าอะไรเงี้ยถ้าคุณไม่มีไฟคุณมองเห็นตัวแสดงไหมก็ไม่เห็นแล้วมันจะมีคนเจรจาใช่ไหมครับถ้าเผื่อคุณไม่ได้ใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยคุณก็ไม่ได้ยินอันนี้คือหนึ่งในส่วนของงานโปรดักชันทั้งนั้นเลยบางคนก็จะมองข้ามคันนี้ก็ได้รู้แล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับงานโปรดักชันแล้วมันก็จะมีการพัฒนาการในการปักเครื่องโขนเครื่องละครขึ้นมาอีกแล้วถ้าเผื่อเรายังไปใช้สีโทนของเดิมๆหรือว่าลวดลายของเดิมๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วมันมองไม่เห็นยิ่งเจอโฟโลสปอร์ตเข้าไปปึ้งนี่ตัวเครื่องละครอะไรพวกนี้มันจะขาวโพลนไปหมดมองไม่เห็นวิธีแก้ของเราคืออะไรคือเปลี่ยนสีโทนของผ้าให้สีเนี่ยออกสว่างขึ้นแล้วก็ลวดลายของผ้าลายปักต่างๆเนี่ยให้ห่างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อดูในระยะไกลอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการพัฒนาการของการทำเครื่องโขนครับ Another entertainment venue that has stood alongside Nang Lerng for many years is the cinema theater of Sala Chalerm Thanee. In Sala Chalerm Thanee's wooden 2-story building, the long rows of seats in front of the large movie screen were not labeled with numbers. The introduction of the movies created a wave of great excitement in Nang Lerng. Food stalls lined the front of the cinema, attracting both locals and visitors. All such venues turned Nang Lerng
into a major entertainment location of Bangkok at the time. Apart from the front-of-house entertainment, the Nang Lerng community members also had dance houses where they would show off their talents. Oi, or Tharani Tamansuwan, who is a descendant of a dance house, tells us about the beginning of the modern dance culture in the locality in 1960. คุณย่าก็จะบอกให้คุณปู่เนี่ยออกไปเต้นลีลาข้างนอกสมัยก่อนการออกสังคมก็คือต้องออกไปเต้นลีลาข้างนอกคือเข้าใจว่าคนเหมือนกับเข้าใจว่าคนเนี่ยไปต่างจังหวัดแล้วอะค่ะกลับบ้านฉันก็อยากอยู่บ้านอะแต่ย่าบอกฉันจะต้องไปเต้นลีลาฉันจะต้องไปออกสังคมปู่ก็เลยนี่คือเป็นคลิกเดียวของคุณปู่ว่าก็ฉันอยากอยู่บ้านถ้างั้นก็เต้นรำกันที่บ้านเลย Her grandparents renovated the bottom floor of the dance house using teak boards as the flooring for the dance platform. The first dance teacher was her own grandfather, who learned from books and also from Western teachers. The dance program developed into an intensive training in the art form and was later approved by the Ministry of Education, in the process becoming a part of compulsory training for doctors and nurses. The golden era of modern dance in the locality emerged after the end of the Second World War. Jing แล้วสมัยก่อนเนี่ยผมไปเที่ยวในขับนั่นเองเต้นรำเป็นเพราะว่าพาร์ทเนอร์ที่อยู่ข้างในสอนคนละนิดคนละหน่อยก็คนนั้นนิดนึงไปเรื่อยๆไปบ่อยๆเหมือนกับว่าเรามีกลุ่มเพื่อนอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มันเจอกันเรื่อยเดี๋ยวเจอคนนั้นเดี๋ยวเจอคนนี้ย่านนางเลิ้งแถวนี้ก็มีที่นี่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในขับแถวราชดำเนิน Traveling around Nang Lerng is not only about exploring an old district, it's also about discovering evidence of how Bangkok's history of entertainment developed over the course of an important modern era. Nang Lerng's legendary entertainers are now in their golden years, but the Nang Lerng descendants will never allow their home and community to become a lonely place. They continue on the journey of restoring the local arts and theater, and in the process keeping the capital's history of entertainment very much alive.